gosegeta ebiegwa igati ya aborkigwa bosegati ya basae niko bono abarai ao bagenderete gwesokia unenchire yamo yoko ene kyankobeka bare emeroberio yogoikirania gosira abasae niko bono chibose ensemo yebungi abo machoge chache nigo yokorie kerokyo bojumbe ensemo yo Violet Nyapara uyo bwateganga yokora abana nchikuru ase ensemo yo aene kire buna nachie ko babeka abasae amo imeye bunge yo engana boigo ya kwa bose engana boigo yagokerwa n'abamenyi b'ekinsemo echo. Yaring interest ye vijana. We are coming out for a long holiday. Long holiday abamura baito na basike baito mbagwene ko involved. Ase ibintu biribiko bakora imirimo yo korosa erinde banyana ko bagutumuka. Tutaba involved inkonyora bari bagusika buchisiko abande bangayinwe banyore chinda abamura bande bayande bakora ubusariya. This is an initiative I've started. I'll go around the constituency from Bochitendere today. Next I'll be at Machoge Basi, and the last one will be Osoti Sengera. So all youths have to be involved. I will not stay here alone. Mwesimi wo chaga igasiri tukoria rero agendere gocha butambi egera akonya abana baitu turing babwateresa time banya gutebera umupira uyu yagera mbakwenda subusari obungi tukoria rero abasori twabwatanya abasori ngiya uyu mwesimi wetu Nyapara na inde tokatenga agendere gashie muna kugendere butambi nore n'abantu nabaroche ngambuyere na inde abantu mbamwe tokabako awadiwe uniform mweshimiwa tokateba shukrani sana se uniform next time naboko baletera ibikoro to naro none yigetie ke naboro chine tinchiyo chiposi ne chiemete naboko toletera none chichuma gaiga nando bana bagote to ngurire getie to chibunyansi ombolio bakon to ngurire gaiga na toko goka ewa wakutuletea kitu tumeenjoy na tunakushukuru tuko pamoja. In our field tuko na challenge, nyanzi ni kubwa, most of the time field inakuwa tu ngumu kuchezea, so we request you join us tuundie uwanja such that ndio tukuze talanta zetu. Kiraka but we will see how to amend it. So I appreciate you a lot. You have given the promise what I had. Umeitimiza. I appreciate you a lot. Time we embrace our youths because moko totevinga obogambi no we vijana bono vijana tuachakire kugamba zali as at now erinde vijana binde binyara ko bikonyora enchera yo gweta.